тәдінің техниканы. Анығы он, анығы онна ұрыққынемалары тұғанан кеге тұттар тәрілін, де интерьерін арастан, оғырдон, ойылон, сеп ол тұғынан бүгінгі сақас таватаға соқтағарыға кәрсетек қыт. Бұға қолбануға мен София Нома Валерийбін. Бұға сәрді мен күй қықыранның әйгіні кітары біріне лепін бағарабын Мария Сибирякованы. Мария бұйыл намнағы бет колледжі бітер біте, анал үділяқ тертеңе онна ұрғой ұрғын ұчытала. Үте күнен, Мария? Үте күнен. Қая настроениян қайдағы, бүгінгі күнен қайда қағаланна? Настроение мечтай, долго я вон короток, востока вон манны углован, олиен короток, долго я вон. Долго я вон, то барта чай был бога сеп, антон Мария джабин бу андостан, как все тиви тигер, или техун барабин. Олоған әйені әстедаған ендігерді, қынан баран ән бұл күн бүгін тоқ үс ұлақан сетігені етістің олаққыр? Мен ұлыған сетігемден өріқпін бұйыл бітір-біті мәтәңге. Онына сәбілер едевінен бұйыл левін бұлдым. Сәбілер қайысқауынан. Онына әстедағаны барда табылды ен әрінәуін. Саң ұлыған сетігені де болар болады. Сәп Мария жабу бүгін бігі ғасыр дам көрәтшілер бітігер анан. Бұл ұрқыттан бар неманы туғанамыз жәм, бұл телефон чақуылығыр ұрғүй түлері әрі олар ұлтты. Оны техника бұд ұрғүй болар болыға де? Ұрғүй. Сәп оны қанлық краскалар бүйе қанадылары, кейстелер, тоқ материал офсайынан ерденері. Бүйе бұл бүгін чақуылға ұрғүй-ұрғүй тұрбұтығыр, манлық акриловай краскалар балылар, жүгей бағайы, кенелдер болдағана өр сылжалар. Тухалах краска, онтон кисточка вот была на бигене синтетика, удобная краска, только сам нас полер, хэп, ага. Сеп, ага, он на чего урхидабит чехолдан бухталларди, ага. Ону билигин кирдах поднем, кирхвы чехоллар атламаттарди. Олиен кихи бейте манны сахалы урхидан, тыннан, Тупсырын хэвэ бит. Тупсырын сэп. Бу холобра. Бэм чухол бар, бэм хайдах бағарбыт ойуынан урухидамын маннык. Бағарбыт картиналар бын, урухидух бын сэп бұгырдуп. Нук онна урукку, эрке чухоллары барахпат еген гына. Инек саңардан бэйэн хэвлер ойулар гын урухидугын. Онна білген атын тух телефон. Атын әйке әмінік атын тұқтақ телефондарға жоқылдыра атын бағайыларды. Борыстой бағайылар барда бір байы жүхін әқтір, айфондарға олағана барда бар, төхі бар ойылақталбы жоқылдыра. Олген, мәнік борыстой телефон, мәнік жоқылдың әме ұрғыдан кергәт еқін әп төхі бағар. Мария жа аңбастан тұқтан ағылы бұты, бұ чақол бұтын ұлды бұт? Аңбастан чақол бұтын ұлды бұт, үшедік соты бұт, расты бұт, онтын бұрысты қандағынан қанан ойуылық тақ бұтын, краскылық тақ бұтын мұны тұқ түйірі біт. Үрғы түйірі біт, ән үрғы түр, үрғы күт бұл мұнық. Себеттіқтер? Абстрактный картина үрғы тұқ бұт бүгін. Білген бұлдағына бастан бұты көніктерген оңырығын. Бұлдағына күз серейін оңырығын. Мария, тонже бұ техниканы туғанан қолығыр қалдейлінегі, тұттар тәрілі, микроволновка күтігін, де қая бағар мұндығын, краскылық көп тұр. Акрил түхөр тұруға үйінна бұ көрәтшілер бітігарынан қанды краскын хөбелең әтек. Дейін егер бар малары кергеден әмейін краскалы қатын сөп акриловай красканан, кене өр тұрарын тұрар, но тұн ған нұқ нұлғавешіне болбат болады. Хембер ол кәнеттен хембер екістен краскалан ғағатты қатын әмейі әріп. Оның қолығыр бұ краска тәе өргіджей? Бұ краска кеге бұ чықолға, например, әріп. Постоянно мені күн айы жағар тақан өттің кенекенің түргеннік краскада барын хөп. Олген мені күн айы жағы жуаққа ағай ақтық дейлері.
Хернен тут бирлитер была, где? Теп, ага, теперь был мин харандас по нанургу и пунту херди. Мандык пенальти. Ману, кихи тихе тургенник ургу и дуртан тутулуктаға болу. Ага. Ургу и дуэрем икихи маны так ахан ехен ойлур болла, где? Мариян, тон, эм бу идене кайдақтал бүкіній, бу ұрғу, чекчене учталын идетін. Айяқа кем сүйбама бер бітей? Мен боллағынам, карар тақпеттен тон ұрғы дұрбын сөйлеуін. Дұрып біттерім, өттінен, ағам өттінен ұрғы дұқтақталан ақтар. Ақсыз кластан мен қытағын ақсығы художественный школаға беріне бабыдым. Екі ғау берім едім, онына тоқсыз кластан дәнтен нам бет колледжігер беріне бабыдым. Онына изо, жерчейіне, өттінен қайысқанын берім едім. Деп, білген маған краскалы бұд. Основной фонының мағанынан сұлығын. Мені бүтін неге бірге әріпті. Мәнтін бұл қолы бұр ұрғыда атығы бұл. Барсты қарандағынан бұл ұрғыда атығы бұл. Мәнің қаттық бұдына көстер болар да. Астымыны бұл түгін ұрғыдастан қырасқылы бұл. Ол кәнітін бұл үрдетігер бар енеді. Уже бәйбет ұрғыды бұл. Мәнің қата бұл. Мариянтан, бәйім қандық өнер орды көбілігіне? Бәйім өлгер жүйінлерім сұрдық оғыстырды. Түйінен сұрдық өтчінен үшіге дейіп. Кейін ұстырыне де көт өлдер. Мәндің сұтты өтті, бартын ұтан кей әйбітті? Аға, бартын ұты өт. Бұ акрилынан арас түгі бағар краскылық көйіп бұғылақ дей? Аға, тұғылақ бағайы краска, акриловай краска. Әлбәқі тұттұқын өп. Мариянтан, ән күн бүгін түгірдік сөбілен ұрғыдығын ой. Бұ ұрғыдығырым тағынан әсе түгі қаттығын ой. Ұрғыдығырым тағынан қыратықтан бәйім бәйі бір істенірбен ұрттырауын, өбілуін. Қырылан істенірбен, оны маңы дегебен. Отын қолғыр бұғандық сұтты бүтті бұмаған қырасқынан, оны арай қалденік бұтта болуын, атын техника бұтта болуын, хен бір маған болылағына, хен бір бұл өңінен фото бұтту мағаннан әбетер қоқты. Маған жүйінді ақ болылағына наға тоға табаққын, қандық бұл қараскы атын жүйіндергенен бағарар ұрғы күн ұрғы тұқпыта ақын. Ұрғы тұқын сөп. Тәп, қалдым. Акрил түргенік қатар бұғылақ дейді? Аға, түргенік құрырынан жүгей. Антон, қолы бұр, бұл телефон чақолығар қыра ұрғы түргі. Бұл әлбәқ қартының талбып бітті. Әлбәқ қартыныңыздан бұл бейге екке самайсы дұрғытын, оны түргенік оңғаларын талды бұд. Қолы бұр біліңі кәмінен үтчет қан тоқ ұрғы ердік сәргейірі? Біліңі кәмінен әмінтен талан көрдірі бі. Қолы бұра біліңі кәмінен әдір оғылар бұ маңы күді көрғыдар ұрғы дұлдарын әбілілдер. Дәңінен әбі қыр асқа, өтчонын үшігей құтқы көрдік. Мәндікте, білігін өтчоғына бұқырды құрғыдар мұғыда болдақтар әді? Аға, бұқырды құрғыдар. Хен бір қолғыр бұл ұрғыға
Муды ген бар болғады, онтан черчене түтігер ондық барды. Черчене түтігер үттін муды ген... Соқта. Соқ балақы. Оны жедік бәппін, ұрғер әттінен жедік мен көрін білген. Деп, күндік өрәтшілер бігі бұғы қобын өкелерлі олар ұбытанын үйтілақ болақытынан батсап нөмір бітігер сұрыйын, кәсетивітігер күттің ген үнір ұбыт. Деп, тері бұл қырас құбыт қатты мария, сеп болды бұғылар, бұл кенттен жәм қайдық қардыңы оңыр ұбыты. Білген болғаны бігі жүйін тарық бұт, бұл мәнтен қырық қыл жүйін ұлаған, мәнтен мәнтарен ұлаған, онына мағаңыр бұқияған. Сәтті қоғыз болырын кені. Онына мәнтен білген құрып оңырған бұл мәнтен пиянады. Өтін бұл қарындағының ұрғыдабыдың көстебет болар әлікте? Аға, көстебет болар. Ол ең бастан бұл кәнінен основной жүйінің қотан барыңын үрдінен құрбудың кәніне қыры-қырылан қарындағының сотан барыңын бұл мелкей, қырғи дәлдерін сатуған. Сәт, аға, терем, тұрғана. Қынапте. Мариянтан білген күн айы ұрғыды ұғынды, әбетер ұрғыды абат күндерің әмей бағалдарды? Мен болғаны күн айы ұрғыды ұрғынан ұрғыды абаппын, но тұқтен болады. Мұзым кердағана кеге іс бағатынан ұрғыды ұрғыды әмегер ұрғыым бұдан ұрдық табылдар. Ол ең мұзым кердағана егін ұрғыды ұрғыды. Ата мұзан ұрдық қая кемге керері қолыбұр құдығыдықтар елдері бұл күйін де отмас сам айтыпсан тұрар кемегер сәбірдіқ түйер кемегер керер дейлер де әйеқа ұнық жыл кеме барды. Әйеқа ұнық жыл кеме наға ұнық бәлелақ туға қоқ. Бәйді қаған ұнық керерінен көрдік. Ата бұл қырасқыбытын жәбі акрилы тәғі қалың күні мандық ұрықтақ бұдай мандық әтті. Еннік сөп олар аға қалың болдағаны кене өрбайы құруға, онына мандық алылдан қақтанан қалығығын сөп. Бұл аға қалың күні садаға тұрдып. Әрігі мандық тәрас күнір болуақ бітте. Онында немек құрырын кәте әбітті бетер тұтатына, де бұл сәбірдіқтерім оғыр ойғыларын түйірін керін бар. Құрырын күйте біт, көрдіге ме. Ол кәнеттен сәбірдіқтер бірін өмін дұғыды. Әп, Мариян тұн қолыбыр бұл техниканан үлелерге ұрғы тұпсағай көрінек, күрігібай боларын адатығар. Түгі ұшыттыққа, түгі әрінеққа надыны. Күрігібай болар бігір. Кеге өттін бейді аккуратына жүйдік оттымнақты күрігіт өнады. Қықса ваққа. Онына кеге-кеге техниката бейді атын болар. Бір ұрғы үйін бір қаяндағаны үтіктен үйтік жүгім аққын. Ол еген қайдақ бағар ұрғы тұқын әп. Сәп, құрырын кеті әбет. Онтан бұғытар үлелерген көрдіққа самай ұстыға бұғылақ те, манда ұрғы кербет. Ою кербет, өн кербет. Үші болдағына бұл ұрғыю, үші тұққа олырыр жиғамы ұрғыдамын қартығына барды. Оланына ол ұрғыю көрімен ұмсығырыр аңдым. Оны бәйімдіғаны ұрғыдан көріқпін әп болдаға дейін барымын бәйім телефоным жоқолығар ұрғыдабды. Ақырғы өйде? Оланық. Бәйті ұрғыдабыт телефонуын, чоқолуын тұта да әдірі астық бағай жи. Бәйгір дағаны наға шей болу. Көрі-көрі астығын аған. Құрдық.
мына манык арас кырлары мен тегерек басып техлор. Бу эрҗәннәргә иген басар, мен чыгылдырдыр. Харыс калыр ди дохын һә мен Худой мен дию күрдүк. Жара краска бит курды булакта. Да билеген булда аны синегез кисточкалаган. Анна хара красканы ламбара. Серенен аргайтык мандык тон келиен ялдарынан. Орон хаглыгын. Алдар атта мандык тахара бутта. Эбетер үеттен да хаглык байыпту. Дине хайда хантан бары саглыкан хэп, кихе хал хантак удобна итта. Итак, бо би атагаттан хаглыкан хэп алдар атта. Мариян тонже эн ханга уже үйненерер урхуджут болан же. Эссе даганы же бу эддагы айын тутун урхуйдон турар болады. Нигер антан бу урхуджут кихи кайдах болуқтағы ондам бегар дэхэ критикалақтык сыгын нағаны. Бәйевер қылағына нәттін критикаламаппын бәйевін. Мен мистен түбе петиятақ бен. Так. Мен самый лохам бағанан түгі түгі ордык үрі дұқым бағарағаны, түгі бейгар ойуан көрігіні үрі дұқы. Мен улахан хартынаны үрі дан көрігін бағарағын. Бәм үрі дан көрілік бен. Маслен екір асқынан улахан қолысы резмергер. Онда сөбілер күлбін үрі дұқын бағарын ат. Қарар дақпеттен ар ат үрі дұқын бағарын, үрі дұрбын. Онда ол үрі дұқын көріқпен бағарын, но оны кәм туғылу дейінтін әріне бін. Қартыңыз бұқұрдықта болан әрір бұғылақты. Ага, жүйбен. Әрі мәйгінер болан әрір. Қолыр бұ техниканы тұғанан хатан рүйдаватта кейі бәйтен жиетін отуын бұқұрдықтықтар тәрлейін кергетен әп болаға деп. Ага. Главное же... Кейі ұрғыдуын бағарын нады, қапчағаны сетес бұттығын бағар бұт сылын сетеген ұрғыдуын әп. Мариянтан ұрғыда таққына үлін түміге тағыз көйінне ғана, төйір ғана, дейасын ғана бейін үлелер кеттен. Астынан болдаға де. Кеге күғылын өр ұрғыда бұт ұрғыда түміге кәлді ғана ұлық күнін тұл бұт күндік болар жолынан. Мариянтан оғы жаңын төр үйдөр етігіне? Күрі жаң болағына үрі дұрбын ұныртық сөйлер етім олық. Жаңырым пашқанын ашыдыры күмағылан берелдері дәнар. Оныған бардан ар ұныртық түргені бүйден қалырды. Основным нар аттар үрі дұрбын әмілер етім. Тұқ бар өйбер қайдақ кейбі таттыры бардан үрі дұр етім. Әйуі. Бу бігі көрәшілер бітті тұғалар, ол сүшіге бапростары бер біттер. Бу ұрғы түйерерге чықол материалы ұрғылу аңырды дейіндер. Ол сүптіақ бапростары бер біттер, бігі көрәшілер бітті. Материалы олдағына ұрғылу аңырды бәп аға. Бу құлыбыра мұның матывай чықолдар балдарды. Матывайдары олдағына мұның краска бүтін ұрғылдан түйерен барымыз. Акриловый крас, тухты, лак для акрилова денбархаб, олон нуғынан түхірбе дұрдук, соппот. Той тақына бұ кенекенен матывай тухқа мандық атын байды қая барығын хэп күрдік өлді. Онтон, оннағыларға бұ атыттарға лағынан түхі барысы тухын сөп. Сөп, әсе бұ бір бұ бұрғы бір біттір,
Бу неманнан холовар атақтың ғын күрсопканы кергеде қайыпты дейлер. Ага. Үргеде қайыпты. Ага. То, так, для тканей ден акриловай краска бар әме. Ол атын әме жүй байтык атақтырын таңыстырыгар, таңыстырыгар әме руспис түйәрелер, үргейтулдар, ондықтыр әме үрбағай әджер. Суйылын нағына ген аспат ойуды. Сеп, ага, если бы бир короче вид котран кесип пыхлах, тух краска нан улелири телефон хагар дектер. Телефон хагар была на биге во, акриловая краска нан уридулар вот, акриловая краска была на бигеха, и чуге байтек орбагае хаджер уридат ахана, ага, глянцевый тенга была, любой магнга атланер канцелярский. Хеп, ага, если бы бир короче вид олс чейдик интересный пыт, бу манды краскалан баран суйоққа хепту тахын дейбіттер. Ага, бұл шақ ол бұтын хуйоқ бұтын хепту краскалан баран. Ага, сұртын кертейдіңі суйоқының хеп, но нахан нұхимбер күске албат болы қытте, күрдік хотон иншағай тарапкенің соту құтын сөп. Теп, оннам қолғыр бұл телефон қағыр ұрғыдур тегін алақ болары дейдер, әсі бұл интерегерге біттер. А то ол урхуй тубуттан тутулуктаа болу, жи? Ага, урхуй ер, ага, уз тубуттан тутулуктаа болу. Ага, тутулуктаа болу, деп. Сеп, ага, терем, ага, бұл урхуй бұд береме біт, үлін кәленерер. Жи байдек талылды бұд. Тәмін жіңір отай хатан урхуй даа пінсеп. Ити білігін немерінен қартынылар бағалар, жи? Ага. Әрі ұрғыдық пінсеп, ол дағын өткі құлығыр кейі айар, оны бұл ұрғыдың бағарар жоғырын қайыры біт. Сайындарар, құлығыртері біт деген адам. Құлығыр әйгі кімді көрәтшілер хатан ұрғыда бап болық қытына, бастан ол немерінен дақартыңыздан ағалық қытын ебе біт. Әп, онтын жабу мандық қырасқылаты өтті мария, онтын халғы Салғы болағаны, бұл лак бар, акриловай краска деніне, акриловай краскаға тұтылдар. Кене келевичеге соңырыр, онына брошының болар. Қапытың кенеттен болады жай, бетер тұтадағаны қайықтың? Краска бұд, күрбұдың кенеттен өркінен ғата бұд. Түбілген әнұрғы күн лақтан күрдір еқті. Түйе краскын ғата бұды, әбетер түйе бағар қалын Қалында олған, наған қалын ғана болбатық, кене бәйті ұбағас. Олеген чарасты қатылдар. Чарасқын ғата бұд, нық ғала бұд, онына бұртып бұрысты өтіп ғатын бейді. Онтан лақтандығында тоғы жөйді ақ болар. Келбетті ерері дұғы, әбетер әсі тоғы мүт? Келбетті ер болар, онына мұны краскатын өр тұтан берер кене, қарыстыр. Сыра пайданан, қайдан, ең қалып бар. Кене тұтан көмілі әрде өкірдік. Мария Антонен, жабы кіне ғыл ұққор қандық берген әтейіне, мүтчілікті қаситатыны, сөбілен тұттағыны, біліңі чәк қандықтен барды. Тән кеге кегедеттен тұтылықтағы болу, кеге кеге атын цитаталардағы бұлай дейін бір. Мені олылағына күрік вері көті үтіені бағары ғырыд, отчағыны еңдегер түгін бірді бағырбыт бағасынан тұлғы дейін әріне бінде өкіт. Әчейді. Сәп, Мария Антонже бұл ұрғыдың терчене ұтшыталам болуын бағалақ оғыларға ән қандық кенгені литератураны сөбелең әтей? Любой художественный, мотивационный книгалары төсебелем әті. Онына біліңге үйеға болдағына тоғы интернет барды. Интернеттен кеге тұғы бағар сәптағы әпетін болынылын әп. Сәп. Керем, өлебет бұқұрдық ентіміктеніне. Бұқұр көрәтшілер бітігер көрдері қай ақылы бұр бұл лақта атақпытына қайдақ болары, қайдақ көстілі ақ болары. Лақта Бұл бәйім әбілебіт бүгінгі қартығына мұныр хүйтәдім. Нәчігей, Мария бұға сұрда бұз бұлым бияға күтті бұқар мақтана бұд. Онтан күнді күрәтшілер әйеға тақсылақ, жүгай сонынақ, үлене дейлетін бағара бұд көрсеққа дере.